Ассаламу алейкум ағайын, мен Қанат Майлыбаев, жақында шыққан Маңғыстауда түсірілген Құдық деген көркем фильмінің режиссерімін. Мен бұл видеоны жолдап отырған себебім, жаңа адамдардан маған хат келіп атыр. Бұл официальный письмо облыстық ішкі істер саясаты мен мәдениет бөлімінің басшылары бүткіл аудандарға басқа кісілерге хат жіберген екен. Біздің Құдық фильміміз жаңа суицид, біздің қазағымыздың құндылығын жоғалтатын, көп деген жастарды дұрыс жолға сілтемейтін деген сияқты бір хатқа жауап келген екен. Жауап жазып жіберіпті. Мен онымен келіспеймін, себебі кеше жабық показда деген ішкі істер саясаты мен жаңағы мәдениет бөлімінің адамдары болған жоқ, болмай көрмей тұрып өздері мынандай хатты деген халыққа жаңағы құзырлы орындарға жолдаған екен. Біздің де өнеріміз бар, біз де еңбектендік, бір жыл уақыт ешкімнің көмексіз өзіміз сүрдік, өзімізді Маңғыстауда. Сол үшін сарапқа салынбай осындай хат жолдағанына мен ешқандай келіспеймін. Сіздерден бір кішкене бізді қолдасаңыздар екен, киноны көрген адамдар, сіздерден өтінем, шын айтайын, мен ешкімді алалап неғылған жоқпын, киноны көрген кезде өздеріңіз түсінесіздер. Рахмет үлкен.